bubagrano hamjago hungkeba bubagrani borom nobo bhaike naithothok ke toni mano abono bo saitokdi mono hamjago bole no hake bolon bini kok khnaya muitu narekdi tini nung tamo busli sar a busli ni buthai nung no masanai tomungno nung hamjamani busli sarke a hamjamani buthai nung no masanai phiyaba tini naslemani jolilaimani bolai tolani busli sarkhangke a buthai nini sakauna klai phainai salsa salsa haini bagai o jorao je bororok thansao krui je bororok bubagran lamao himya a bororok no hamjama bai bhaike next election ni bagai abaka phainai saloni bagai bhaike bubagran lamao tuiman abon bagai hamjama bai sa bororok no lamsugui tu phanyani soi jora tabuksi hain bagai please ani khapani takukte buksong ti prasarok bolai toklai ta thanglai jadi ulta hamjama bai bhaike a bororok no bubagran lamao tuimano awsa saitokdi